Bydd ein gweithgaredd cynhesu i fyny yn y sesiwn yma'n debyg i'r sesiwn ddiwetha, ond gyda geiriau yn lle lluniau. Canlyniadau yw'r enw'r gem yma. Mae'n ffordd hwyliog o lunio streion byrion ar y cyd. Os oes ganddo chi ar graffydd, ar graffwch y daflen waith canlyniadau. Os nad oes ganddo chi ar graffydd, gallwch chi ddefnyddio papur plaen. Mae daflen waith wedi rhannu'n oeth rhan fel hyn. I ddechrau, ysgrifennwch gymeriad rhif 1 ar y papur. Yna, rydyn ni'n ei baso ymlaen i rywun arall sy'n ysgrifennu cymeriad rhif 2. Rydych chi'n cyfnewid eto ac yn ysgrifennu lle cwrddodd eich cymeriadau. Yna, beth ddiweddodd cymeriad rhif 1? Beth ddiweddodd cymeriad rhif 2? Beth wnaeth cymeriad rhif 1? Beth wnaeth cymeriad rhif 2? A'r canlyniad. Beth am ddechrau arni? Fi sydd gyntaf, felly dwi'n mynd i nodi bwni'r pasg, fel fy nghymeriad cyntaf. Nawr, dwi am blygu papur ei basio ymlaen. Mae gen i rywun arall i gwneud y rhannau eraill, Felly, bydd na surprise i ni gyd. Mae nhw wedi nodi cymeriad dau. Felly, mae angen i fi ysgrifennu lle mae nhw'n cwrdd. Dwi'n mynd i roi y parc. Cyfnewid eto. Mae nhw wedi ysgrifennu beth ddyweddodd cymeriad un. Felly, dwi'n ysgrifennu ymateb cymeriad dau. Mae nhw'n mynd i ddweud. O na, allwn ni ddim credu bod ti wedi dweud hynny. Nawr, mae rhaid i'r ddau ohonyn ni rhoi gweithgaredd ar gyfer ein cymeriad. Fy un i yw penderfynon nhw fynd adre i gael nap. Mae fy ffrind wedi ysgrifennu'r canlyniad, felly nawr dw i am ei agor er mwyn darllen y stori gyda'n gilydd. Bwni'r pasg yn cwrdd â dîn eira yn y parc. Meddai bwni'r pasg, bore da ffrind mae'n ddiwrnod braf iawn. Meddaidd dyn eira. o na, allai i ddim credu bod ti wedi dweud hynny. Neu diodd bod ni'r pasg yn yr awyr. Penderfynodd y dyn fynd adre i gael nap. A bu yn nhw'n hapus byth wedyn. Rho gynnig ar un, gallwch chi chwarae mewn grŵp mawr neu gyda dau berson. Os ydych chi am chwarae ar eich pen hunan, Gallwch chi wneud beth gwnaethom ni yn y gym celain gwyth? Defnyddiwch darnau o bapur a nodwch rhywbeth gwahanol ar bob un. Yna, cymysgwch nhw i fyny nes bod chi ddim yn gwybod beth mae pob ddarn o bapur yn ei ddweud. Mwynhewch! Rydyn ni am ysgrifennu ein stori ein hunain ar gyfer y cymeriadau ddylunio ni yn ein gwerst ddwethaf. Cadwch eich taflen i cymeriadau'n agos er mwyn cyfeirio atyn nhw. Rydyn ni wedi tynnu llun o rai o'r gwrthrychau maen nhw'n hoffi eu carion barod, felly gallwn ni eu defnyddio nhw i adrodd ein stori. Mae straeon fel arfer yn cael eu rannu'n dair. Dechrau gosod yr olygfa, canol, lle mae rhywbeth yn digwydd, a'r diwedd, y datrysiad. Rydyn ni'n galw hyn yn strwythu'r tair act. Dwi wedi rannu'r daflen waith fel ein bod i'n cawdd cynllunio tair rannu stori. Fel yn y werth ddiwethaf, dwi wedi creu restr o syniadau y gallwch chi ei defnyddio i ddechrau'r stori. I ddechrau, rydyn ni am dorri'r syniadau allan a'i plygu. Does dim rhaid i chi ddefnyddio'r rhain os oes ganddo chi syniad beth rydych chi am ei sgwennu? Yn lle, gallwch chi ddefnyddio ysbrydoliaeth o'r byd go iawn. Gallai'r stori fod wedi seilio ar beth wnaethwch chi heddiw. Neu rhywbeth sy'n digwydd yn eich cymuned, neu gallwch chi ddefnyddio un o'r canlyniadau wynaethon ni yn y gweithgaredd cynhesu i fyny fel man dechrau. Fy syniad i yw, mae rhywun yn dod o hyd i eitem hydol, ond does neb yn gwybod beth mae'n ei wneud. Sut mae camfod beth yw'r hyd? Gallwch chi stopio'r fideo fan hyn os ydych chi eisiau amser i feddwl beth hoffech chi sgwennu. Nawr, Troch at eich taflen waith sgriptio. Mae didalen wedi rhannu'n chwech. Bydd gan ein comic terfynol chwe fannel, ond os ych chi'n teimlo'n fentrys, gallwch chi ychwanegu mwy. Ar gyfer pob panel o'r comic, rydyn ni angen o leiaf un llinell o sgwennu. Fy syniad i yw bod fy ngymeriad yn dod o hyd o eitem hydol, felly dwi am ysgrifennu tarddiad y ferch swigod bydd y stori yn trafod sut daeth hi o hyd i'r ffon hyd a dod yn awres. Yn act un, rydym ni'n cyflwyno ein cymeriad, felly bydd hi'n mynd am dro. Dwi am wneud nodyn i ddweud bod hi ddim yn gwisgo ei gwisg ymlath troseddau eto. Yna, mae hi'n dod ar draws ffon hyd ar y llawr, ac mae'n dweud... O, tybed beth mae hwn yn ei wneud, ac mae'n ei chodi, Does dim rhaid i rhywun siarad ym mhob panel, ond meddyliwch am beth fydde eich cymeriadau'n ei ddweud. Gallwn ni defnyddio'r swigod siarad i ysgrifennu beth maen nhw'n feddwl. Mae'r rhan ganol ar gyfer y digwyddiad, neu pan fydd rhywbeth od yn digwydd. Pan fydd y ferch swigod yn codi'r ffon hyd, dwi eisiau i'r ffon o leo. Ac yna, mae traws niwiad hydol yn digwydd ac mae hi'n trwy'n awres. Yn olaf, y casgliad. Ar ôl iddi gael ei thraws newid, mae'r ferch swigod yn meddwl nawr bod y pwerau yma gen i beth ddylwn i ei wneud. Yn y panel olaf, mae hi am bendefynu dod yn awres. Ynghyd â'r taflenni gwaith, gallwch chi lawr lwythio sgript sampl hefyd er mwyn gweld beth dwi wedi sgwennu. Yn y sesiwn nesaf, byddwn ni'n defnyddio sgript i greu bodlin a braslin o'r comic, felly cadwch chi'n ddiogel tan y tro nesaf.